Semuanya ada dua lubang, Pak RT. Berapa lubang coba aku tanya? Ya dua. Dua-duanya lubang. Iya. Lu tambah bener. Nambel aja pakai 2000. Bukan, dua lubang. Yang lu tambah berapa? Dua. Dua-duanya? Iya. Oh, masih kempes-kempes juga? Nggak tahu. Pepesan kosong ini lagunya. Sayang, sayang, enak didengar buat bercanda. Yang kantong kosong banyak akalnya, yang kantong kosong banyak akalnya, gagap duit banyak utangnya. Pepesan kosong lagu Betawi. Sayang disayang, lagu Betawi bukan Semarang. Paling kesian anak Betawi, paling kesian anak Betawi, negerinya hilang diambil orang. Pepesan kosong ini lagunya. Sayang disayang, enak didengar buat bercanda. Yang kantong kosong banyak akalnya, yang kantong kosong banyak akalnya, gagap duit banyak utangnya. Pepesan kosong lagu Betawi. Kok enteng yong? Masuk ini, Mat, lubangnya, Mat. Udah masuk kok enteng ini. Belum masuk kali yong. Tuh lubangnya tuh. Kok enteng ini? Aduh, ini apa-apaan ngomong begitu? Hah? Yang bener dong, bertenaga dong. Ini udah tenaga tuh bukan mau kompak. Ah, ngomong pakai kodok begitu loh. Yong, lu aja Yong, apa Yong? Jangan pegangin. Masuk ini, Mas. Pegangin. Ah. Gimana sih ngompaknya nggak bener dong? Kotok sih. Nih, Mamat nih, lihat nih. Pegangin bener pentelnya tuh, tekan. Tuh. Tuh kan begini. Aduh, berapa lubang lu tambal? Berapa lubang? Berapa lubang? Bro, Hah? ini mau dikompang nggak? Ngomong mulu. Gua tanya berapa lubang lu tambal? Berapa Tiga, lubang? tiga, Hah? tiga. Waduh, Yang. Ya, kempes aja. Bro. Aduh. Pak RT. Aduh, ini hari saya nggak bisa akses kamling dulu, Pak RT. Kok nggak liwat ke rumah baru-baruan nyari? Orang ada, Pak RT. Ini saya lagi beranak. Kosong bro bagian. Oh iya tadi, mau belanja nih. Ini lagi kenapa nih? Lagi betulin sepeda nih. Ban, ban, Lagi betulin ban. sepeda. Baju bocor. Kok kempes? Orang ada, Pak RT. Ini mau dikompak. Kompa aja. Udah. Dari tadi sampai lecet tangan. Ini saya bingung, Pak RT. Saya tanya berapa lubang yang ditambal. Bocor barangkali. Semuanya ada dua lubang, Pak RT. Berapa lubang coba aku tanya? Ya dua. Dua-duanya lubang. Iya. Lu tambah bener. Nambel aja pakai 2000. Bukan, dua lubang. Yang lu tambah berapa? Dua. Dua-duanya? Iya. Oh, masih kempes-kempes juga? Nggak tahu. Kerjain aja Lu lah. pakuin nih. Besok liwat dong di rumah. Makasih, Pak RT. Besok. Hah? Besok. Besok liwat. Pak RT lagi dinas nih. Orang perempuan pulang besok juga. Pak RT lagi dinas. Hah? Lagi keliling. Siapa? Pak RT. Oh, mau ke kantor. Mau ke kantor dia. Mau ke kelurahan. Oh iya, Pak RT. Kelurahan nyuruh datang ke kantor. Oh, Bang ada apa Pak RT? Baru tadi. Baru tadi. Kelurah baru tadi. Surat. Surat surat ronda Pak RT. Hah? Ronda. Akte. Oh, akte. Saya kira saya mesti kamling gitu. Ya saya ke kantor ya. Hah? Kerjain aja ya. Iya Pak RT. Ibu mana nih? Nggak tahu, ibunya kali di dalam kali. Hah? Di dalam kali. Pergi kemana? Di dalam kali. Di dalam. Ah, di dalam kali. Assalamualaikum. Iya. Di dalam. Udah jangan liatin cepetan. Iya taruh lu. Gimana nih kerjaan lu? Becus kagak sih kotanya? Bisa tadi tambah nih Yong ya. Iya. Kok dia nggak melembung-melembung? Tahu nih. Bocor kali, bocor lagi. Hah? Bocor lagi. Lu kerjaan lu bagaimana sih? Apa gua nggak bayar? Ban jelek, Bang. Ban jelek. Apa gua nggak bayar? Kan gua bayar nih, gua bayar. Marah-marah mulu nih. Gimana sih lu? Hah? Lu mau kerjaan nggak nih? Kagak, udah masuk, masuk, masuk. Masuk. Ah, brengsek lo. Gimana nih? Ada apa? Ini rumah. rumah gue, sama gue. Anak gue ada apa? Lu kalau ada apa-apa bilang sama gue. Begini, Jangan lu ajar Po. anak gue. Saya kan suruh nambal nih ban. Iya, Dia terus? nggak tambal, Po. Dia main kompak-kompak aja kapan aja melendung kalau dikompak terus. Lu dia kan lebih tahu dari lu, dia kan mau calon insinyur ban. Nah, lu kan cuma tukang sayur doang. Sok tahu juga sih lu. Lu serahin aja sama anak gue semua juga beres. Gue lagi uring-uringan nih, lagi pusing aja kepala gue nih bawaannya nih, gue dari puskesmas. Habis periksa. Gue periksa. Aduh, ternyata Kenapa, Po? Ro, Hah? positif, Ro. Positif. Positif. Apaan positif apaan? Gue nih lagi ngidam, bunting lagi. Hah? Bunting lagi, gue lagi ngidam. Wok, Hah? Ro, Pansip, pasar lu pindah. bukan pindah. Ini lagi nambal ban. Oh, Ban gue mau bocor nih, mau belanja bocor rusak. kempes nih. Kempes bener tuh. Bang, kempes nggak ada anginnya. Kagak ditambal. Ngomong lihat PRT nggak? Hah? Lihat PRT Pak RT tahu dia tuh. Ro, lu lihat nggak? Katanya Pak RT mau ke mana tadi itu? Mana gue tahu, gue bilang ada. Ke mana ya? Ke supermarket apa kemana tadi Pak RT? Lu tahu kagak sih? Enggak. Lu bilang ke supermarket. Ada apa sih sampai begitu nyongor-nyongor, ada apa nyariin RT? Ada surat tadi datang ke saya. Oh. Terus? Pak RT kan suruh datang ke kantor kelurahan. Oh, ya kali ke sono barangkali. Soalnya kalau saya nggak laporin kan nanti saya yang kena. Iya dong, dari Hansip harus begitu dong, Iya, biar. Pak Sip. Apa kabar Pak Sip? Eh ada namanya gua. Jangan sap-sip aja lu. Iya. Bang Mali ya. Ngomong-ngomong gua pesan sama lu dagang. Hati-hati. Iya dong. Yang namanya di pasar banyak orang. Betul Pak. Kecuali di kuburan. Ini mau kemana? Nanya dua kali dia nanya. Nggak apa-apa. Lagi nyariin Pak RT, saya ke rumahnya katanya baru berangkat. Oh, ini juga saya lagi kesel lagi nih ngomong sama Kuro. Kenapa? Sama anak-anak tuh bawanya marah-marah, saya dari puskesmas nih lagi pusing-pusing nih mau ada lagi nih si Entong mau nongol lagi. Ya ampun. Manjur amat. Ah, Kate kesel dah. Kita juga bukan kerja kita sendiri kan, bapaknya anak-anak juga ikut campur. Nah, kita kan cuma dapur. Aduk-aduk Iya. sama bapaknya anak-anak. Ya masa sendiri jadi. Iya. Saya juga heran Bang Sip nih kali deres amat ya. Hah? Kali deres bener. Hah, itu bukan urusan saya ngomong saya. Permisi nih. Ro. Ya lagian saya nggak bilang urusan Pak Hansip. Ini tangan gua kelamaan, Ro. Oh iya. Saya kira mau bayar utang. Ya. Ya elah pakai salaman segala. Iya. Kalau Pak RT nanya saya, Ya, Pak RT. dengan saya nyusul Oh. dia nggak ketemu sama sekarang. Iya Pak Sip. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Sip. Masa ale tuh jalan kayak bebek ngoyor. Ini yang bener, Mpok. Lagi aneh lagi. Orang kate, Ro. Ini yang Masya gue jadi pusing. Allah. Gue ini udah berapa hari ini pusing. Kepala gue nyidam enak mulu bawaannya tuh. Tuh kan enak di sini. Yang udah ada aja, yang udah ada Empok kirimin sama pamiliknya. Sekarang ini Sama si mak gue, sama Iya. mertua gue kirimin. Nah, yang sini si Yong aja sengsara sama si Mamat. Nah, Nambah-nambah itu. ban segala. Gue lihat dia aja juga mukanya jelek-jelek gitu. Gue udah ngeri aja anak gue nih bakalan jelek. Tapi gue punya firasat deh ya, Ro. Ini beberapa hari ini nih, gue ngidam nih. Gue kepengen makan bareng lo sama... Siapa? ya? Mana dia mau? Dia kan orang kaya. Ya, yang bener aja. Empok paling ya. Kan.